¿Por qué todos deslizan mi video? ¿Será porque no soy bonito? ¿Será porque no soy famoso como otros creadores? ¿O será porque mi canal es pequeño? Espera, te quedaste. Si te quedaste hasta aquí, muchas gracias de verdad. Personas como tú hacen que este canal siga adelante. Ahora dime algo en los comentarios. Del 1 al 10, ¿cuándo te gustan los perritos?